מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף מ ד, עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן די ערשטע שורה. אמר רב אמי, זאגט אונז רב אמי אזוי, ערבה צריכה שיעור, די ערבה וואס מ'האט גענוצט אין בית המקדש צו מקיים זיין מצוות ערבה, דארף די ערבה האבן עפעס א געוויסע שיעור. און נאך א זאך, ואינה ניטלת אלא בפני עצמה, דו מוזט נעמען די ערבה פאר זיך אליינס נאר מיט דעם קענסטו מקיים זיין די מצוה. ואין אדם יוצא ידי חובתו בערבה שבלולב. אבער גיין נוצן די ערבה וואס ליגט אינעווייניג אינעם לולב, מיט דעם קענסטו נישט גיין יוצא זיין די מצוה. און די גמרא שטעלט זיך גלייך דא אויפן לשון, וואס איז די לשון וואס ער נוצט דא? פרעגט די גמרא אזוי, כיוון דאמר מר אינה ניטלת אלא בפני עצמה, דו הייבסט דאך אן זאגן אז ניטלת בפני עצמה, וואס מיינט דאס? איך נעם אריין די ערבה אין די האנט אריין, און מיט דעם גיי איך יעצט מקיים זיין די מצוה. און אויב אזוי פרעג איך דיר, פשיטא דאין אדם יוצא בערבה שבלולב, וואס ביסטו מיר ממשיך און זאגסט מיר, okay, מען דארף עס מקיים זיין נאר ווען איך נעם עס בפני עצמה, און איך קען נישט גיין יוצא זיין מיט די ערבה וואס ליגט אינעווייניג אינעם לולב. אוודאי נישט. די ערבה וואס ליגט אינעווייניג אין לולב, דאס ליגט נישט בפני עצמה, ס'איז א גאנצע בינטל צוזאמען, ס'ליגט מיט אנדערע זאכן צוזאמען. איז דאך פשוט, דאס זאגסטו דאך, אז ניקח בפני עצמה, ניטלת בפני עצמה. און וואס דער אויסשמועס, וואס לייגסטו מיר דא צו, אין אדם יוצא בערבה שבלולב? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי, מהו דתימא הני מילי היכא דלא אגביה והדר אגביה. איך וואלט קען מיינען, דו זאגסט מיר אזוי, איך דארף מקיים זיין די מצוות ערבה, און דאס דארף איך טון פאר זיך אליינס. וואלט איך פארשטאנען די פאר זיך אליינס מיינט צו זאגן, מאך עס אליינס, דאס הייסט, זיי מקיים די מצוה פאר זיך אליינס. צו ס'איז צוזאמגעבן מיט אנדערע זאכן צו נישט, דאס גייט מיר נישט אן, נאר די מצוה מוז איך separately מקיים זיין. און אויב אזוי קומט אויס, ווען איך הייב אויף דעם לולב און איך שאקל יעצט דעם גאנצן בינטל צוזאמען כדי צו מקיים זיין מצוות לולב, שפעטער נעם איך עס איבער און איך מאך עס יעצט פשוט לקיים זיין די איין מצוה פון מצוות ערבה, קען איך דורך דעם מקיים זיין די מצוה, כאטשיג וואס איך האלט אלעס צוזאמען. וואלט איך געמיינט דעמאלס איז okay. און איך וואלט געזאגט אזוי, מהו דתימא היכא דלא אגביה והדר אגביה, דווקא ווען דו הייבסט עס נישט אויף צוויי מאל, אויף דעם זאגסטו מיר okay, דאס גייט שוין נישט. אבל אגביה והדר אגביה, אימא לא. כ'וואלט אבער געמיינט, אויב הייבסט עס אויף פאר מצוות לולב, שפעטער נאכאמאל פאר מצוות ערבה, דאס איז שוין יא גוט, און מיט דעם קען איך יעצט מקיים זיין מצוות ערבה. איי עס ליגט נאך אנדערע זאכן אויף דעם בינטל, דאס שטערט מיר נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא אימא לא, אפשר וואלט דאס נישט געווען קיין פראבלעם, און אויף דעם זאגט די גמרא קא משמע לן זאלסטו וויסן ניין, אז ניקח בפני עצמה, ווען איך כאפ אן די ערבה, דארף עס זיין די ערבה אליינס, נישט צו א בינטל, נישט מיט אנדערע זאכן, איך דארף נעמען אן ערבה, און מיט דעם גיי איך יעצט מקיים זיין מצוות ערבה. רב חסדא אמר רבי יצחק, ער איז זיך חולק און ער זאגט ניין, אדם יוצא ידי חובתו בערבה שבלולב, די ערבה וואס ליגט אינעווייניג אינעם לולב, און מיט דעם וועסטו יעצט גיין מקיים זיין די מצוה, געזונטערהייט. פארשטייט זיך אז דו מוזט מקיים זיין די מצוה לשם מצוות ערבה, איז מוז איך האבן, איך הייב עס אויף די ערשטע מאל כדי צו מקיים זיין מצוות לולב, שפעטער הייב איך עס אויף נאכאמאל כדי צו מקיים זיין מצוות ערבה. אבער די פאקט אז ס'ליגט דא צוזאמגעבינדן מיט אנדערע זאכן, דאס שטערט מיר נישט און איך קען יוצא זיין אזוי אויך. גייט די גמרא צוריק אויפן ערשטע statement וואס האט געזאגט, זאגט אזוי, ס'דארף האבן א שיעור, פרעגט די גמרא okay, וכמה שיעורה? די ערבה וואס מען נוצט דא אין בית המקדש, וואס איז די שיעור פון דעם? איז אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן, ג' בדי עלי לחין, דריי שטעקעלעך, און אויף דעם זאל זיין בלעטלעך, ווייכע בלעטלעך, נישט אויסגעטריקענטע, שיינע בלעטלעך, דאס דארפן זיין אויף די דריי שטעקעלעך. רב ששת אמר, אפילו עלה אחד, ובד אחד, אפילו א שטעקל, אפילו עס איז דא דארטן א בלעטל, איז די גמרא האט יעצט פארשטאנען צוויי פארשידענע זאכן, איינער זאגט דארף האבן דריי שיינע שטעקלעך, אויף די שטעקלעך דארף זיין שיינע בלעטלעך, און די אנדערע זאגט מען, נעם א שטעקל, נעם א בלעטל. און אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, וואס? עלה אחד, ובד אחד סלקא דעתך? וואס, דו קענסט דא נעמען פשוט א שטעקל אנע גארנישט אויף דעם, א בלעטל אנע גארנישט אויף דעם, נישט מחובר, סתם אפגעהאקטע בלעטל, אפגעהאקטע דאס, און דאס גיי איך יעצט מקיים זיין, מיט דעם וואס איך גיי יוצא זיין די מצוה, דאס מיינט ער? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אלא אימא אפילו עלה אחד בבד אחד, וואס ער מיינט צו זאגן ניין, אוודאי ס'איז אנגעמאכט, אבער ער מיינט צו זאגן איך דארף נישט האבן דריי ווי די ערשטע מאן דאמר האלט, איינס אליינס דאס איז מיר גענוג, אבער פארשטייט זיך איך דארף האבן איינס און אויף דעם איז דא בלעטער. זאגט די גמרא אזוי, אונז האבן דאך געהאט א מחלוקת פריער די גאנצע מצוות ערבה, יעצט בגולה, וואס איז די מצוה דערפון? איז דאס א תקנה נביאים? פשט נביאים האבן דאס מתקן געווען, ס'איז זייער יסוד, דאס האבן זיי מתקן געווען אז יעדער איינער דארף דאס טון, און אויב דאס איז טאקע א תקנה פון זיי, פאסט צו זאגן אויף דעם א ברכה, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו. מה שאין כן אויב ס'איז נאר מנהג נביאים, דאס הייסט מ'האט געזאגט מ'זאל אזוי זיך איינפירן, אזוי זאל מען טון, אבער ס'איז נישט קיין חיוב. אויב אזוי פאסט נישט צו זאגן קיין ברכה. דאס איז שוין געווען א מחלוקת וואס מען האט שוין געשמועסט פון דעם. איז דערציילט די גמרא יעצט אזוי, אמר אייבו, אייבו וואס איז געווען דער טאטע פון רב האט דערציילט אזוי, הוה קאימנא קמיה דרבי אלעזר בר צדוק, איך בין אמאל געווען פאר רבי אלעזר בר צדוק, ואייתי ההוא גברא ערבא קמיה, קומען עפעס א איד דארטן, איך בין געזעסן דארטן, ס'איז געווען די זיבטע טאג פון סוכות, ס'איז געווען הושענא רבה, און איינער קומט אריין מיט א ערבה און אפערט עס אים, דא געב א שאקל. שקל האט עס גענומען, חבט חבט, איז רשי לערנט האט עס געשאקלט, דער רמב ם זאגט ניין ס'מיינט נישט געשאקלט ס'מיינט עס געקלאפט, ולא ברך, אבער קיין ברכה האט ער נישט געמאכט אויף דעם, ווייל קסבר מנהג נביאים היא, געהאלטן אזוי ווי רבי יהושע וואס מ'האט שוין אויבן דערמאנט, די גאנצע זאך איז נאר א מנהג, ס'נישט קיין חיוב, ס'נישט קיין תקנה, פאסט נישט צו זאגן אשר קדשנו במצוותיו, און פאר דעם האט ער עס טאקע געשאקלט צו געשלאגן, אבער א ברכה אויף דעם האט ער נישט געמאכט ווייל ער האט געהאלטן דאס איז נאר געווען א מנהג. ציילט די גמרא נאך א מעשה, אייבו, דאס איז נישט די זעלבע ווי פריער, נאר דאס איז געווען עמיצן אנדערש, אייבו וחזקיה בני ברתיה דרב, דאס איז שוין געווען א אייניקל פון רב, וואס האט אויך געהייסן אייבו, און ס'זעט זיך אויס נאך א cousin אדער whatever א ברודער, וואס האט געהייסן חזקיה, און זיי זענען ביידע געווען א ברודער מיט לכאורה, אייבו וחזקיה בני ברתיה דרב, זענען ביידע געווען קינדער פון די טאכטער פון רב. איז אייתי ערבה לקמיה דרב, האבן זיי געברענגט ערבה צו רב, חבט חבט, ווייטער, האט ער געגעבן א שלאג דערמיט, ס'האט געשאקלט, ולא ברך, אבער קיין ברכה האט ער נישט געמאכט אויף דעם. פארוואס? ווייל קסבר מנהג נביאים היא, ער האט געהאלטן אזוי ווי רבי יהושע, דאס איז א מנהג, אויף א מנהג פאסט נישט צו זאגן א ברכה, קען איך נישט זאגן אשר קדשנו במצוותיו, און פאר דעם האט ער סתם געטון מיט דעם וואס ער האט געטון, אבער געברכה געזאגט, אויף דאס האט ער נישט געטון. אמר אייבו, זאגט אייבו, דער טאטע פון רב, הוה קאימנא קמיה דרבי אלעזר בר צדוק. איך וועל דערציילן נאך א מעשה וואס איז געווען דארטן, ווען איך בין געווען פאר רבי אלעזר בר צדוק, אתא לקמיה ההוא גברא, איז געקומען עפעס א איד פאר אים, אמר ליה האט אים געזאגט אזוי, קרייתא אית לי, קוק איך האב דא villages, איך האב דא קליינע דערפעלעך, זענען אלע מיינע, כרמיא אית לי, איך האב וויינגארטן, זיתיא אית לי, איך האב דא ביימער פון זיתים, ואתו בני קרייתא מקשקשין בכרמיא. וואס איך טו איז, בכרמיא אין דעם וויינגארטן דארטן, קומען די מענטשן פונעם דערפל דארטן, און ס'איז די יאר פון שמיטה, אבער זיי, זיי מאכן זיך לעכער ארום דעם בוים, דאס איז זייער ארבעט, דאס טוען זיי, און ואוכלין בזיתיא. אנשטאט זיי צו צאלן א וועידזש, מ'וועט באלד זען בכלל דאס איז א פראבלעם מיט שמיטה צו נישט, אבער דא איז געווען זיין שאלה, וואס איך טו איז זיי מאכן עפעס א געוויסע ארבעט אויפן פעלד, און כדי זיי צו צאלן אנשטאט זיי צו צאלן א וועידזש, זאג איך זיי קוק אהער, דא האסטו די גאנצע פעלד, נעם פון דעם וואס דו ווילסט, דאס הייסט איך צאל זיי דורך דעם וואס איך נוץ פירות שביעית, דאס איז זייערע וועידזש. און פרעגט אים, אריך או לא אריך, טו איך ריכטיג, טו איך גוט, אדער קען איך דאס נישט טון? דאס הייסט, קען איך נוצן פירות שמיטה, דאס זאל זיין זייערע וועידזש, און אז איך טו אזוי, איז דאס גוט, אדער איז דאס נישט גוט, טו איך ריכטיג צו טו איך נישט ריכטיג? אמר ליה האט ער געזאגט, ניין, לא אריך, ס'איז נישט ריכטיג, גיי נוצן פירות שביעית, און דו מאכסט דיך ביזנעס מיט דעם קלאמפיש, פארוואס ווייל דו צאלסט דיך די וועידזש פון דיינע ארבעטערס דורך דעם, אונז האבן שוין געלערנט עטליכע מאל לאכלה ולא לסחורה, קענסטו דאס נישט מאכן, און פאר דעם לא אריך דו טוסט נישט ריכטיג. זאגט די גמרא הוה קא שביק ליה ואזיל, okay, האט ער צוגעהערט און איז אוועק געגאנגען, דאס הייסט ער איז געגאנגען מסדר זיין דעם פראבלעם, ער ווייסט האט ער ביי זיך אינדערהיים א פראבלעם יעצט, ער צאלט זיינע ארבעטערס, איז ער געגאנגען דאס מסדר זיין. אמר האט ער געזאגט, כד הויתי דיירי בארעא הדא מ' שנין, האט ער געזאגט, קוק, איך וואוין שוין אין דעם לאנד פערציג יאר, ולא חמיתי בר איניש מהלך באורחין דתקנן כדין, איך האב נאך קיינמאל נישט געזען א איד זאל מיך קומען פרעגן א שאלה, און איך זאגן וואס די פסק איז, און ער גייט אוועק און ער גייט עס טאקע טון, דאס הייסט, אזא ערליכע מענטש, אזא מענטש וואס ער וויל פשוט טון די רצון חכמים, קומט ער מיך פרעגן וואס האב איך צו טון, האב איך אים געזאגט ס'איז נישט ריכטיג ווי דו טוסט, גייט אהיים און איז עס גלייך מסדר. איז אזוי נספור געזאגט, איך וואוין שוין דא פערציג יאר אין דעם לאנד, און מען פרעגט מיך שאלות, און איך פסק'ן, אבער דא זעה איך א מורא'דיגע תמימות, א מורא'דיגע פשטות פון דעם מענטש, ער פרעגט מיך, ער גייט און איז עס מסדר. הדר ואתי. נאך א שטיק צייט איז ער צוריק געקומען צו אים יענער באלעבאס, ואמר ליה, און האט געזאגט, מאי מיעבד, okay, איך האב געסטאפט דאס, איך צאל שוין מער נישט אזוי, איך האב מסדר געווען דעם פראבלעם, איך גיי, איך טוה שוין נישט מער נישט אזוי, אבער מאי מיעבד, וואס זאל איך יעצט יא טון, איך האב דא די אלע זאכן. אמר ליה האט ער געזאגט, אפקע זיתייתא לחשיכה, דו האסט דא די אלע פעלדער פון שמיטה, וואס דו זאלסט טון איז, זיי עס מפקיר פאר די עניים, איז די ראשונים צייכענען שוין צו בעצם, פירות שביעית איז נישט דווקא וואס עניים קענען עס עסן, אבער זעט זיך אויס יענע געגנט דאס איז געווען די נארמאלע וועג וואס מען האט זיך געפירט, האט ער געזאגט, נעם יעצט דו האסט די אלע פירות, ביז יעצט האסטו גענוצט פאר די וועידזש פון דיינע ארבעטערס, יעצט האסטו דאס מסדר געווען, שטייסטו דאך דא יעצט מיט פירות שמיטה, דו האסט א ריזיגע bunch דא, וואס זאלסטו טון דערמיט? האט ער געזאגט, געב עס אויס פאר די עניים. ותן פתיה לקשקושי כרמים, און פאר דיינע ארבעטער, זיי עס צו צאלן פון דיין אייגענע טאש, פארוואס? ווייל גיין נוצן פירות שביעית, ווי מען האט שוין געשמועסט לעצטן מאל דאס קענסטו נישט טון. פרעגט די גמרא בכלל וקשקושי מי שרי? נאכאמאל, לאמיר דא פארשטיין וואס איז געווען די מעשה דא. דער איד קומט פרעגן און זאגט אזוי, איך האב דא פעלדער, איך האב דא לאנד, איך האב אלעס וואס מען דארף ארבעטן אויף דעם. די שאלה איז נאר געווען ווי אזוי איך צאל, און דאס האט ער מסדר געווען און געזאגט צאל אזוי, צאל אזוי, okay פיין. אבער בכלל, די ארבעט אויפן פעלד, ס'איז דאך א יאר פון שמיטה, ווי קען בכלל זיין אז יענער ארבעט אויפן פעלד? וואלט אים געדארפט זאגן, רבי איד, וואס דיין ארבעט איז ארבעט אויפן פעלד אינמיטן שמיטה יאר, מהיכי תיתי, ווי לאזטו צו אזא סארט זאך? און פאר דעם פרעגט די גמרא וקשקושי מי שרי? והתניא אונז האבן דאך געלערנט והשביעית תשמטנה ונטשתה, און איך לערן פון דעם תשמטנה מלקשקש, וואס מיינט תשמטנה? מלקשקש, גיין ארבעטן ארום דעם בוים, ארום די ווארצלעך פון אינעווייניג, מאכן דארטן לעכער, קען איך דאך נישט טון, ונטשתה מלסקל, גיין נעמען אוועק שטיינער פון דיין פעלדער זאלסט קענען בעסער אקערן, בעסער זייען, מעגסטו דאך אויך נישט טון, דאס הייסט איך טאר דאך נישט ארבעטן אויפן פעלד אויף שמיטה, און אויב אזוי וואס איז בכלל דא געווען די שמועס? וואלט ער געדארפט זאגן רבי איד, דיינע מענטשן ארבעטן, זאג זיי אויפהערן צו ארבעטן, ס'איז די יאר פון שמיטה. ענטפערט די גמרא, אמר רב עוקבא בר חמא, תרי קשקושי הוו. ביסט גערעכט זאלסטו וויסן, קשקוש איז טאקע א פראבלעם, אבער ס'איז דא צוויי סארטן, איינס איז יא א פראבלעם און איינס נישט. חד סתימא פילא. איינס איז אז די שרשים, די ווארצלעך פונעם בוים איז געווארן אויפגעדעקט, מוז איך עס קומען דא צודעקן, און דאס מעג איך טון, ווייל דאס ראטעוועט מיין בוים, הגם איך טאר נישט מאכן קיין מלאכה אויף מיינע פעלדער אויף שמיטה, דאס איז דווקא א מלאכה וואס מאכט פשוט בעסער מיין פעלד, ס'וואקסט בעסער, ס'וואקסט שענער, ס'וואקסט מער, דאס קענסטו נישט טון, אבער א זאך צו ראטעווען דיין בוים, דאס מעגסטו יא טון, און פאר דעם זאגט ער, חד סתימא פילא, דאס מעג איך טון, צו פאררעכטן דעם בוים, דאס הייסט, די ווארצלען זענען געווארן אויפגעדעקט, גיין צוריק ארויפלייגן ערד אויף דעם עס צודעקן, כדי די בוים זאל נישט שטארבן, דאס מעג איך דאס מעג איך טון. וחד אברויי אילני, איינס איז פשוט אויף בעסער צו מאכן דעם בוים, די מאכן די לעכער ארום, און פאר דעם זאגט אז אברויי אילני אסור. ביסט גערעכט טאקע, אויב די שאלה דא וואלט געווען פון אברויי אילני, גיי מאכן דעם פשוט בעסער, מאכן לעכער ארום דעם בוים פון אונטן, זאל אריינקומען אביסל לופט, זאל אריינקומען וואסער, קענען מאכן בעסער וואקסן דעם בוים, דאס איז טאקע אסור, און דאס איז נישט דא געווען די מעשה. סתימא פילא שרי. גיין צושטאפן, גיין די פלעצער וואס איז געווארן אויפגעדעקט די ווארצלעך דאס צודעקן, דאס מעג איך טון, און פון דעם איז דא געווען די שמועס, און אויף דעם האט ער נאר געפרעגט, דאס טו איך ווייל איך דארף עס טון, איך דארף ראטעווען די ביימער, איך וויל נישט זאכן זאלן קאלע ווערן, דאס מעג איך טון. די שאלה איז נאר די וועג אויפן צאלן, און דאס האט אים שוין מסביר געווען וויאזוי מען דארף עס טון. אמר אייבו משום רבי אלעזר בר צדוק, אל יהלך אדם בערבי שבתות יותר מג' פרסאות. אז מען רעדט שוין דא פון אייבו, וואס ער האט געזאגט דא מימרות פון רבי אלעזר בר צדוק, זאגט ער נאך א זאך, אז ערב שבת זאל א מענטש נישט גייען מער ווי ג' פרסאות. יעצט איין פרסה איז דא ווענדט זיך וועלכע שיעור מען נעמט, אדער three point eight קילאמעטערס אדער four point six קילאמעטערס, על כל פנים דאס איז איין פרסה. איז א מענטש זאל נישט גייען ערב שבת מער ווי ג' פרסה, דאס איז בערך א שליש פון א טאג נעמט עס צו גיין. אמר רב כהנא, זאגט רב כהנא, לא אמרן אלא לביתיה, אבל לאושפיזיה, אמאי דנקיט סמיך. זאגט ער אזוי, וואס איז די פראבלעם פונעם גיין? די פראבלעם איז זייער פשוט. אין די פסוק שטייט דאך וקראת לשבת עונג. א קומט מענטש קומט אריין צו שבת, דארף האבן זיינע שבת סעודה, ער דארף זיין רואיג, ער דארף זיין געלאסן, ער דארף enjoy ען דעם שבת. קומסט דו אויפן וועג, וועסט נישט האבן וואס צו עסן. און פאר דעם זאגט ער אזוי. זאגט רב כהנא, ווען איז דאס פראבלעם צו גיין, דאס איז דווקא דו גייסט צו דיך אריין אין שטוב אהיים. קיינער ווארט נישט אויף דיך דארט, זיי ווייסן נישט אז דו קומסט, און זיי גרייטן נישט צו קיין עסן פאר דיך, איז אז דו קומסט גענוג פרי ערב שבת, okay, האסט נאך צייט צוצוגרייטן עסן, קענסטו קויפן, קענסט דיך מסדר זיין. אז דו קומסט שוין צו שפעט, בלייבסטו מיט גארנישט. די שבת דארף מען דאך מכבד זיין, איז פארדעם גיי נישט צופיל שבת, ווייל דו וועסט אהיימקומען צו יעדעם איינעם, ס'וועט נישט זיין וואס צו עסן. און נישט נאר וואס דו האסט נישט וואס צו עסן, עסט דיך אויפרעגן, איך קום אהיים, ס'נישט דא וואס צו עסן פאר מיך, ווי קען דאס זיין, און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דריי פרסאות, די שליש היום, די ערשטע שליש, דאס קענסטו נאך גיין, שפעטער מאך זיכער דו ביסט אינדערהיים, מאך זיכער דו האסט דיינע סעודות. און פאר דעם זאגט ער דאס איז די פראבלעם ווען דו קומסט אהיים. אבל לאושפיזיה, אז דו גייסט אריין אין האטעל, גייסט צו א פלאץ וואס דארטן פשוט שלאפסטו, אמאי דנקיט סמיך, ביסטו דאך ממילא אונטערוועגנס, אונטערוועגנס האסטו דאך דיין עסן מיטגענומען, איז פארלאזטו דיך ממילא וואס דו האסט ביי דיך, און וואס גייט מיך אן קומסטו אן אביסל שפעטער אביסל פריער, דיין עסן האסטו מיט דיך, קענסטו גיין מער אויכעט. ואיכא דאמרי, אנדערע זאגן פארקערט, אמר רב כהנא זאגט רב כהנא לא נצרכה אלא אפילו לביתיה, אז אפילו ביי זיך אין שטוב, דארטן קענסטו יא גיין, דארטן זאלסטו נישט גיין, פארוואס? ווייל הגם אין א שטוב וואלסטו געמיינט צו זאגן אה קוק. ס'איז דאך דא, ס'איז מיין שטוב, ס'איז אלעס מיינס, זאגט ער ניין, אפילו לביתיה זאלסטו נישט גיין, זאלסט מאכן זיכער דו ביסט אינדערהיים אויף צייטנס. אמר רב כהנא, זאגט רב כהנא, זאלסטו וויסן, בדידי הוה עובדא ואפילו כסא דהרסנא לא אשכחתי, לא אשכחתי, אפילו א פיש, א געפרעגלטע פיש מיט אביסל מעהל אויף דעם האב איך נישט געקענט טרעפן ביי מיך, דאס הייסט צו זאגן, דו מאך זיכער, דו ווייסט קיינמאל נישט וואס ס'איז דא, אפילו ביי דיך אין שטוב ווייסט נישט וואס איז יא דא וואס איז נישט דא, מאך זיכער ערב שבת, ווי דו זאלסט נאר גיין, מאך אייביג זיכער דו קומסט דארטן אויף צייט זאלסט דיך קענען צוגרייטן דיינע סעודות. זאגט די גמרא מצוות לולב כיצד? האבן מיר געהאט אין די משנה גערעדט ס'איז געווען א מצוות לולב אין בית המקדש אויך, האבן מיר געזאגט ווי אזוי? יעדער ברענגט פון ערב יום טוב, אז ס'איז געווען אויף שבת האט מען געברענגט איז גלייך ערב יום טוב האט מען עס געברענגט, האט מען געברענגט דארטן די לולבים מ'האט עס אריין געלייגט דארטן, און צו שבת אינדערפרי האט מען עס ארויסגענומען מ'האט עס אויסגעטיילט פאר יעדעם איינעם. איז אויף דעם זאגט די גמרא תני תנא קמיה דרב נחמן סודרין על גג האיצטבא, עס איז געווען איינער וואס האט דארט פארגעלערנט פאר רב נחמן די משניות, און האט ער געזאגט אבער נישט על גב מיט א ווייס נאר על גג אויפן דאך פון די איצטבא. איז אמר ליה האט ער אים געפרעגט וכי לייבשן הוא צריך, וואס דו גייסט עס לייגן אויפן דאך די לולבים דארטן, עס איז דאך קאכעדיג הייס, יעדער איינער קומט ערב שבת, לייגסטו ארויף די לולבים אויפן דאך, וואס, ס'וועט קאלע ווערן. אלא אימא על גב האיצטבא, נאר וואס מען דארף זאגן איז על גב מיט א ווייס האיצטבא, ס'איז געווען זיכער בענקלעך דארט וואס מען קען זיצן דארטן, און דארטן קענסטו לייגן, דארט האט מען אראפגעלייגט די לולבים. אמר רחבה אמר רב יהודה, הבית סטיו כפול היה, ס'איז געווען דארטן זיכער צוויי שורות א דאפלטע שורה פון בענק, סטיו לפנים מסטיו, צוויי שורות פון בענק, און דארט האט מען אראפגעלייגט טאקע די לולבים, און שבת אינדערפרי יעדער איינער קומט, האט מען עס געלייגט פארן פאלק, ווי די משנה זאגט שוין אז יעדער איינער פרובירט צו כאפן זיינס, ס'איז געווארן א מצב פון סכנה, האט מען עס געסטאפט. אבער די פלאץ ווי ס'האט אויסגעזען דארטן געווען זיכער בענקלעך, וואס איז געווען צוויי שורות איינס אינעווייניג פון די אנדערע.